8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz tüp bebek ve genital estetik uzmanı Profesör Doktor Nida Bayık. Nida Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Hoş geldiniz Nida Hocam Hoş bulduk. tekrar. Geçen seferki programımız gerçekten çok güzeldi. Şimdi de konularımız da çok güzel. Çok Evet. heyecanlandım ben görünce sizi reytingi de. yüksek konular değil mi? Evet, çok güzel gerçekten. Hocam- Şöyle, ben de bir sorunumu anlatayım hocam ilk başta bununlayken. Tabii. Genelde doğumdan sonra yaşanan, özellikle de normal doğumdan sonra yaşanan bir idrar kaçırma sıkıntısı var. Evet. Bununla ilgili aslında sizden bir başlayıp bilgi alsak çok güzel olacak hocam. Tabii ki. Şimdi normal doğum fizyolojik olarak geçse de doğumun şekli, doğumun son aşaması, doğumda kullanılan aletler ya da doğum aşamalarında tam çıkıma gelmeden ıkınma tarzındaki hareketlerimiz hem yırtılmaya yol açabiliyor hem de bizim fizyolojik olan üretra, yani dışarıdaki idrar borusunun açılanmasını değiştirebiliyor. Şimdi bu açılanma değişmeye başladığı zaman ne oluyor? O zaman öksürünce, hapşırınca idrar kaçırmalar başlıyor. Bizim üretramızın açılanmasını 3 tane fizyolojik ligaman yapıyor. Geriye doğru gidersek anatomik yerlerden düşünelim. Bu açılanma aslında yukarı doğrudur. Bir miktar aşağı doğru gelmeye başladığı zaman mesaneden herhangi bir karın içi basınç artışıyla dışarı doğru bir idrar çıkması olabiliyor. Bunların düzeyleri var tabii ki. Evet, yani bunu biz hamilelikte de yaşayabiliyoruz. Hadi bebek bastırıyor diyoruz. Tabii ki. Hamilelikten sonra ne kadar yaşanabilir? Sonrasında 6 ay yaşanıyorsa mı kadar gelmemiz beklemek lazım. lazım? Evet. 6 ay kadar beklemek lazım. Çünkü bu fizyolojik bir şeyse gereksiz ameliyata gerek yok. Ben de her hekim gibi gereksiz ameliyatlara karşıyım. Yani önce bizim ikna olmamız gerekiyor. Önce doktor ikna olmalı, sonra hani hasta da ikna edilmişse ve kendisinin böyle bir fizyolojisine kendisi kanaat getirmişse o zaman orta noktada buluşmalıyız. Ama baktığınız zaman gebelikte fizyolojik idrar kaçırma, bazen yürürken kaçıyor farkında değilim hocam diyor. Mesela yürürken kaçıyor. Niye? Basınç etkisi. Öksürünce hocam bir kaçırdım diyor. Diyorum ki dur doğumu yapalım. Bakalım 6 ay en az bekleyelim. Toparlanma sürecine bakalım. Sonra yaşam standardını eğer etkiliyorsa hani ameliyatı son çare olarak bırakalım. Bunlar önemli. Çünkü bu ameliyatlar ne ameliyatlarıdır? Rekonstrüksiyon, yani yeniden yapılandırma ameliyatlarıdır. Şimdi bir şeyi anatomisine ve fizyolojisine uygun bir şekilde yapılandırdığınız zaman siz %100 aynı orijinal başarısını yakalamayabilirsiniz. O zaman bu ameliyatlara gerçekten gereksinim duyan hastaları seçmemiz gerekiyor. Evet. Peki ameliyatla düzelebilir mi eğer yapılırsa? Yapılırsa eğer uygun hasta seçimi, uygun ameliyat ve bu ameliyatın uygun yapılması. Mesela siz uygun ameliyatı seçebilirsiniz ama ameliyatı uygun şekilde yapmamış olabilirsiniz. Evet. Mesela üretranı tam olarak açılıp mesh yerleştirmek istediğiniz zaman üretranın üzerindeki eğer daha sıfak ve daha kalın bir tabakaya yerleştirseniz mesh kayması olabilir. Bu defa hastada ameliyat sonrası urgency denen yetişememe komponenti gelişir. Öncesinde yoktur, sonrasında öbür komponent gelişebilir. Dediğim gibi rekonstrüksiyon ameliyatları fizyolojiye uygun ve anatomiye uygun yapılması gereken ameliyatlardır. Nida Hocam, peki bu idrar kaçırma hastaları hangi gruplar oluyor genelde? Genelde şöyle, idrar kaçırma aslında bizim için işte stres üriner inkontinans, bizim ilgilendiğimiz ameliyat hastaları oluyor. Ama bunun yanında yetişememe urgency ya da ikisi de bir. İşte taşma tarzında olan nörojenik komponent olabilecek, diyabetik hastalarda olabilen komponent olabiliyor. Şimdi hasta diyabet, taşma tarzında idrar kaçırması var. İdrar kaçırdığını bile anlamıyor. Bazen getiriyorlar, yaşlı hastalar, aileler getiriyor. Hocam bir ameliyat yapalım ve geçsin. Şimdi hastanın düzelmemiş bir diyabeti varsa bir mesh cerrahisinin bu hastaya yararından çok zararı olur. Bir. İkincisi bu endikasyon da değildir. Çünkü bu hastanın nörojenik komponent olan, yani şeker hastalığının regüle edilmemişliğinin mesaneye vermiş olduğu nörojenik hasarın bir durumu söz konusuysa bizim buna mesh takmamız, zaten bir ameliyat yapmamız söz konusu olmaz. Çözümü olmuyor yani. Sonrasındaki devam eden rahatsızlığı hala da devam etmiş oluyor. Çünkü, Devam etmiş hocam? oluyor, daha da kötüleştiriyor. Çünkü siz yabancı cisim koyuyorsunuz hastaya. Evet. Hastanın diyabetik ve enfeksiyona eğilimi varken siz bir de yabancı cisim koyarsanız hastaya, bu defa da başka problemlerle, daha kötü komplikasyonlarla uğraşırsınız. O zaman hasta yakınında şöyle düşünür, öncesi iyiydi, hiç olmazsa bez koyuyorduk. Ama şimdi
işte enfeksiyonla uğraşıyoruz. Tabii. Mesh çıkarma. Ya o yüzden diyorum ya, ameliyatın doğru olması gerekir. Doğru ameliyatın doğru şekilde yapılması gerekir. Tabii çok, sosyal medyada çok var Fatih Hocam. Artık önümüze reklam şeklinde çıkıyor bu ameliyatlar. İdrar kaçırıyorsanız şöyle falan diye. Bunda da doktor gerçekten hekime çok araştırıp çok iyi güvenmek lazım. Çünkü çok fazla da yorum var. Hala daha devam eden, sizin aynı dediğiniz gibi çok yorum okudum ben de hocam. Peki hocam, doğru şekilde doğru planlanmış ve doğru ameliyat olmuş olan kişinin ameliyat sonrası dikkat etmesi gereken hususlar neler? Şimdi bir kere hassas olması lazım ama hani çok hassas ol deyince de bunun bir çalışması var. Bazı hastalara işte hassas ol ama hassas ol dediğin zaman o hasta gerçekten öyle hassas olmaya başlıyor ki olmayan şeyi de bazen söylemeye başlıyor ve bizi yanlış yönlendirebiliyor. Evet, aynen öyle. Şimdi hasta daha öncesiyle hep ben kıyaslarım. Öncesi nasıldı, sonrası nasıl? Önceden bunu yaşıyor muydun? Şimdi yaşıyor musun? Hani elimizde en büyük data nedir? Hastadır bizim için. Tabii. O yüzden biz öncesi ve sonrası mutlaka karşılaştırırız. Bir de hastanın beklentileridir. Bu hasta o mesh takıldığı andan itibaren süper, harika, sıfır idrar kaçıracağım diye düşünmemeli. Çünkü o mesh takıldıktan sonra o mesh'in oraya fibrozis yapma etkisiyle belli bir süreci var. Tabii. Yani bu hastayı belki 1. ay, 3. ay, 6. ay, 12. ay görmemiz gerekebilir. Hatta bu komponent eğer ortadan kalkıp diğer komponent, yani daha medikal tedavi gitmesi gereken komponent ağır bastıysa ona ilaç tedavisine başlayıp bu süreçlerde hastayı tekrar değerlendirmemiz gerekli. O yüzden bu hastalara yani bir rekonstrüksiyon yapacağız ve bu eskisinden daha iyi olacak diye bir şey söz konusu olmayabilir. Bu bir süreç gerektirebilir. Bu süreci de hastayla beraber el ele kol kola yaşamamız lazım. Takipleşmek lazım diyorsunuz. Tabii ki tamamen omuz omuza. Hastayla omuz omuza. Peki bu ameliyattan sonraki iyileşme süreci nasıl hocam? Sosyal hayata dönme süreci nasıl? Biz 1. gün taburcu ediyoruz hastayı. Öyle. Ertesi günü tabii. Bu hastayı ameliyat ediyoruz. Ertesi gün sondasını çıkartıyoruz. Spontan, kendiliğinden idrar yaptığını görmemiz gerekiyor. Çünkü bu mesh operasyonlarında çok fazla asarsanız hasta idrar yapamaz. Hastanın idrar kaçırması, hastanın idrar yapamamasının yanında çok light bir problemdir. Tabii. Çünkü idrarını kaçırır, altına bir şey koyarız ama idrarını yapamıyorsa bu çok ciddi sıkıntıdır. O zaman daha hastaneden çıkmadan o sonda çekildikten sonra ödemli haliyle idrarını yapıp yapamadığını bile bizim görmemiz lazım. Biz buna kanaat getirdikten sonra bu hastayı taburcu ediyoruz. Daha sonrasında 1. hafta, daha sonrasında 1. ay, 3. ay şeklinde hastadan feedback almaya başlıyoruz. Hatta bunlarla ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Evet. Yani hastanın bu komponenti vardı, buna mesh'i taktık. Mesh'ten sonra idrar kaçırması, hastaya kendini skorlatıyoruz ve bu iyileşme sürecini beraber yaşıyoruz. Hocam peki normal ve sezaryen doğumlar biliyorsunuz günümüzde yani o şekilde yapan da var, sezaryen yaptıran kişiler de var. İki doğumun idrar kaçırma problemine sebebiyet verme açısından farkı var mı? Evet, ben de bunu çok merak ederim. Şöyle, şimdi bir ağırlık taşıyorsunuz aslında. Evet. Mantık olarak. Şimdi 3 kilo civarında bir çocuk doğurduğumuzu düşünelim. Tabii. Plezantası var, suyu var, ağırlığı var, ödemi var vesaire. Bunlar 12 kiloluk bir ağırlık yaptı. Biz ekstradan bir 12 kilo aldık. Bunun 3 kilosunu yağ, 4 kilosunu yağ düşünelim. 8 içeride barındırıyoruz. Tabii. Bunun yapmış olduğu bası hissiyle bazen mesanemizi hissetmeyiz. İster işte bu hasta gebelik boyunca daha sonra da sezaryen'e gitsin, ister normal doğuma gitsin. Sonrasında bu hastanın eğer normal doğumunda fizyolojiye tamamen uygun, burada anne uygun, bebek uygun, gidişat uygun, normal doğumun o aşamalarına uyan bir şekilde tam açık ıkınması vesairesi ya da açılan epizyonun doğru dikilmesi Tabii. ya da yırtıklarının onarılması gibi faktörler de söz konusuysa sezaryen'den normal doğumun pek bir farkı kalmıyor aslında. Ama yırtıklarının dikildikten sonra bile ileriki aşamalarında iyileşme problemi yaşayıp açılan arka duvar defekti, vajinanın arkasında epizyo skarının yapmış olduğu bir defekt ya da onarım defekti varsa bu hasta daha sonraki aşamalarda urgency yaşayabiliyor. Yani tuvalete yetişememe duygusu da yaşayabiliyor. Çünkü arka kompartman bizde ön kompartman defektlerini de provoke edebiliyor. Evet, orada kas bütünlüğü bozulmuş oluyor. Kesinlikle levator kasının ve integral teorinin vermiş olduğu etkiyle bir ligamanın hasarını düşünürsek, işte sıfağın hasarını düşünürsek o sıfak aşağıda döşemeyi sağlıyor. O zaman bir tane anatomik yapıdaki bozukluk diğer bozukluğu getirebilir.
%100 getirir demiyorum, getirebilir. O zaman bu hastayı yine bütün komponentiyle değerlendirmekte fayda oluyor. Bu hastalar bize en çok neyle geliyor mesela? Epizyo açıldıktan sonra, işte yıllar sonra ilişkide bolluk, Evet. değil mi? İşte ilişkide tam olarak hissedememek. Sonra bir sorguluyorsunuz, aslında hasta tuvalete de yetişemiyor. Sonra bir bakıyorsunuz gerçekten arka tarafta muayenenizde bir açılma defekti var. O zaman bizim o 3 ayağı çok iyi yapmamız gerekmiyor mu? Anatomisini onarıp, Tabii. fonksiyon kazandırıp, aynı zamanda hissiyatında da artış. Yani 3 ayak. Tabii. Yani bunun bir tanesinin eksik olması o 2 ayağı yıkar. Evet. O zaman anatomiye uygun onarıp, anatomiye uygun bir şekilde yaptıktan sonra, tabii teşhisi başta doğru koyup, daha sonra fonksiyon kazandırıp, hadi kas, hadi kasabiliyor musun bakalım. Evet. Daha sonra hissiyatla da oynamamak adına daha az damar sinir hasarıyla bu ameliyatı gerçekleştirmek gerekiyor. O halde şöyle mi düşünmek gerekiyor? Yani normal doğumlar olabilecek kaçıp sezaryenle aslında vajinal bölgeyi koruyabiliriz diyebilir miyiz burada? Vajinal bölgeden hiçbir şey çıkmazsa koruruz tabii ki. Hani vajinal bölgeden sonuçta hiç hasarsız, atıyorum işte ne kadar olsun, 2 kilo 800 gram bir bebek çıkıyor hasarsız. Ama bazı, biliyorsunuz ki yine genetik burada varyantlar var. Bazı ırksal olarak doğuma çok müsait olan şeyler var, ırklar var. Evet. Yani 5 doğum, 6 doğum yapıyor ve ben prolapsus görmüyorum mesela o ırkta. Yani bir rahmin dışarı sarkması, işte bir vajinin esnemesini görmüyorum. Burada bir miktarda ne söz konusu biliyor musunuz artık? Spor yapmıyoruz ya. Evet. Hani her şey bizim için arabaya binmek, inmek. Eskiden yerde çamaşır yıkarlardı. Evet Bu bir hocam. pilates hareketiydi aslında. Evet. Biz şu anda her şeyi çok ayakta, eğilmeden ve çok yol yürümeden. Marketimizi bile telefondan söylüyoruz hocam. Tabii oturduğumuz ki, yerden. tabii ki. İşte bunların hepsi bizim pelvis kaslarımızla da oynuyor aslında. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler hocam. Rica Çok ederim. güzel anlattınız. Ağzınıza sağlık. Sağ olun, teşekkür ederim. Bugünkü program konuğumuz tüp bebek ve genital estetik uzmanı Profesör Doktor Nida Bayık idi. Kendisine vermiş olduğu güzel ve güncel bilgiler için çok teşekkür ederiz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.